a lu ai, kabu gara ai nhtoi rai u ga. Matsan lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 3 kaw na 5. Na a sumsing lamu gaw, na a layung a amu, nang tawn da ai shata hte shagan ni hpe ngai mada yu yang, nang adum nga ai shinggyim masha hte nang kawan yu nga ai Masha Kasha gaw hpa wa mi rai nga a hka? Nang shi hpe Karai Kasang hte loi mi sha shagrit da nna, arawng sadang hte hpung shingkang shi hpe ka-up ya nu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Lai wa sai, 2022 July shata 11 hta, American gumsan magam nta hpaw kaw na gang hkau hpungtang hpaji hpe sawk sagawn ai NASA ni shalun dat ai James Webb Telescope kayat ai sumla langai ndau madun dat ai. N chye na ai ni a matu gaw myit shang sha na zawn n rai tim, hpungtang hpaji hkaja ai ni hte shinggyim masha ni a matu gaw labau shang sumla rai sai. Shadawn madang tawt lai lu ai sumla re majaw, hpungtang hpaji ninghkring ni gaw grai kabu nna, nkau mi gaw kabu myi prwi pyi pru nga sai. NASA kaw na lamu de shalun dat ai sumtsan yu myihtawng jak law law nga ai kaw na, Hubble hte Webb a lam hpe loi hkaja yu yang, grau htum ai Karai a lata maka hpe mauhpa mu lu na rai nga ai. James Webb sumtsan yu myihtawng jak hpe gap shalun ai shaning gaw, 2021 December shata 25, maning na Christmas shata hta re. Shi na bungli galaw lu na asak gaw, 10 ning ngu masat da ma ai. Pat hkrang shadang pe 21 jan hte ja nsam rai nna, pat jan daw 18 hte galaw da nhtawm, lagat sip hte bung nga ai. Lamu de shalun lu na matu, kumba mai hkra mung galaw da ai. Jan shinggang pa manga hte makawp da ai. Dai gaw dam de pe 69, makau de pe 46 daram kaba ai. Tsun ga nga yang, ndai nta wang langai mi daram dam ai hku re. Kahtet shadang shaw kumla 230 degree du hkra bungli chyai kri lu ai. Grai kasi gaw bungli mai galaw ai hku rai nga ai. Lamu shalun gang hkau pyeng li ni yawng hta kaba dik rai sai. Madang mung tsaw dik ai hku galaw da ai majaw, kaba tim tsang ai hku re. Hubble na sumtsan yu myihtawng jak hpe bai yu dat yang, shi hpe gap shalun ai shaning gaw, 1990 rai nna, bungli galaw lu na asak gaw 31 ning rai nga ai. Ya asak htum wa mahka mung rai sai. Pat hkrang shadang gaw pe 8 daram sha kaba ai re. Kahtet shadang gaw 20 du hkra bungli mai galaw ai. Hubble hpe mungkan gintawng kaw na deng 356 daram tsan ai shara kaw tawn da ai. Hkrunlam hkawm ai ni ga hku na tsun ga nga yang, ya Yangon hte Mandalay daram tsan ai shara kaw tawn da ai re. Webb hpe gaw kilomita 4000 chyen, deng hku na yang gaw, 933500 daram tsan ai kaw tawn da ai, nga yang gaw, masha gara hku n mai du ai shara kaw re. Grai tsan ai shara kaw na kayat ai sumla ni wa, mungkan masha yawng hpe mau shangun ai. Hubble hte Webb dem da ai sumla ni hpe shingdaw yu yang, Webb a sumla gaw grau nna san pra ai hpe mu lu ai. Shawoi hkan n mu lu ai lam ni hpe mung, ya kayat da sumla ni kaw mu lu nga ai. Hubble gaw bat mi she sumla langai sha lu kayat ai rai tim, Webb gaw lani mi hta langai daram lu kayat nna, mungkan de bai sa ya lu nga ai. Ndai Webb sumtsan yu myihtawng jak a marang, YouTube hkan, Google hkan, shani shagu bungli galaw ai lam ni hpe shapoi ya taw nga dingyang rai nga ai. Ndai lam ni hpe mu lu ai majaw, anhte nawku ai Karai Kasang gaw gade daram hkyik hkam ai, hpung atsam hte hpring ai nga hpe myi hte jaw mu lu nga ai. Masat lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaba 3 kaw na 5 hta myi hti lai mat wa sai Chyum daw hpe yu ai shaloi, shakawn kungdawn sara Dawi gaw grai tsawm htap ai hku na Karai Kasang hpe shakawn da ai hpe mu lu ai. Ndai Dawi a na prat hta ya dai ni na prat zawn re, sumtsan yu myihtawng jak mung n nga ai, madun gawk mung n nga ai, sumla mung n nga ai, tinang a myi hte sha lamu ntsa yu hkaja ai hte, Dawi gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe mu nna, Karai Kasang hte grau na ngyi htep ai hku hkawm sa lu nga ai. Dawi a shawng na Abraham hpe mung, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 15, daw kaji 5 hte 6 hta, sumsing lamu de mada yu u, dai shagan ni hpe nang dang hti yang gaw hti u, na amyu matu ni dai hte maren rai na mara ai, ngu nna shi hpe tsun ai shaloi, Yehowa hpe kamsham ai gaw shi a dinghpring ai lam rai wa sai. Tsawra ai nu wa hpunau ji nban ni e, kahtet kamawt, gasat gala, n ji n mu ndai mungkan hta anhte sak hkrung nga pra nga ga ai. Dai re ai majaw, sumsing lamu hte ginding aga yawng mayawng hpe hpan tawn da Karai Kasang gaw na a makau kaw nga nga ai, nang hpe kawan yu nga ai. Dawi hkawhkam zawn, ndai ram hkyik hkam ai Karai Kasang ngai hpe kawan yu hkra ngai gaw hpa baw rai ta? Nga hte maren, anhte hpe kawan yu nga ai, azi yu nga ai, Yehowa a lata amu hpe mada yu, mu chye, chyeju shakawn lu na matu, Karai a mungga hpe htawn shalai dat nngai law. Du wa na bat, Yehowa lata amu lahkawng hpe matut sa wa ga, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hpe grau nna jahpaw jahprang ya u ga law.